السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ سمحوا لي لا تعطلت عليكم شويه بهاد لي زيكزارسيس. دونك دابا غادي ندوز معكم لا كونجوغيزون ديال سي ام 1. داكوغ، كاي داكتيفيتي باج 25. La leçon ديال اليوم هي le verbe du premier groupe au présent. Voilà les verbes du premier groupe au présent. C'est clair? Alors, كيف ما شفنا les verbes ديال premier groupe غادي ندير معكم un petit rappel. Les verbes ديال premier groupe كينتهيو ب ER. Par exemple, le verbe marcher. باش كنبغيو نكونجوغيو les verbes ديال premier groupe تنحيدو هاد لا terminaison هادي، تنخليو غير لو راديكال وكنبداو نزيدو لي terminaisons ديال présent، c'est-à-dire ES, EONS, EZ, ENT. C'est clair؟ ولكن عندنا des exceptions، يعني بعض لي فيرب اللي تنزيدو فيهم شي حوايج، c'est-à-dire لي فيرب اللي كينتهيو لينا بسي، داكوغ، اللي كينتهيو بسي كنزيدو ليهم فاش نبغيو نكونجوغيوه نو، كنزيدو ليه واحد لا سي دي. سي كلير؟ عوض ما نديرو غير سي بوحدها هكا كنقولو كون، دونك تنزيدو هاد لا سي دي باش نقولو سون. سي كلير؟ بالنسبه لي فيرب اللي كينتهيو بجي، فاش غادي نبغيو نكونجوغيوهم في نو كنديرو جي حداها او، هكا كتعطينا جون، حيت الا ما درناش او تعطينا غون. سي كلير؟ وعندنا عاوتاني لي فيرب بحال اللي كينتهيو بيي، لي فيرب اللي كينتهيو لينا بيي، داكوغ، هاد ايغريك هادي كنحيدوها وكنديروه في بلاصتها اي، داكوغ، كنديروه في بلاصتها اي مع je, tu, il du pluriel. مع nous ou vous كنخليو y. Alors d'abord غادي ندوزو نخدمو le premier exercice. On entoure les verbes conjugués au présent de l'indicatif. Donc ها هما la terminaison ديال présent de l'indicatif e, es, ons, ez, ent. Donc غادي نشوفو les verbes اللي فيهم هاد les terminaisons، donc هما les conjugués le présent. Donc عندنا je saute, il est conjugué au présent. Il est parti, non. Nous vivions, non. Ils habitent, oui. Tu gagneras, non. Vous passez, oui. On a parlé, non. Il récoltait, non. Je pense, oui. Il est conjugué au présent. Nous souhaiterions, non. Elle mange, oui. Il est conjugué au présent. Tu gaspilles, conjugué au présent. Vous avez oublié, non. Vous balayez, conjugué au présent. Il est rentré, non. Nous jouerons, non. Tu marcheras, non. Je reste, oui. Donc, deuxième exercice, barre les formes verbales qui ne conviennent pas. Donc, on a le verbe qui ne convient pas avec le sujet. L'imagine le sujet. Non. Luc et sa mère, donc, il. D'accord? Donc, la terminaison d'il, il y a ent. Donc, le verbe qui ne convient pas. Tu, la terminaison d'il, tu, il y a es. Donc, le verbe qui ne convient pas, faire e à la fin. Mon frère et moi, yani nous. Mon frère et moi, yani nahnu. Nous. Donc, la terminaison d'il, nous, il y a ons. Donc, le verbe qui ne convient pas, c'est décide avec ent à la fin. Je corrige, la terminaison d'il, je, il y a e. Donc, le verbe qui ne convient pas, ou bien la forme verbale qui ne convient pas, c'est corrige avec es. Vous observez. Donc, vous, la terminaison, c'est ez. Donc, la forme verbale qui est correcte, c'est vous observez. Donc, on va barrer observons. Notre grand-mère nous raconte ou bien racontons. Donc là, le sujet, c'est notre grand-mère. Donc, c'est la troisième personne du singulier. Donc, raconte. La forme verbale qui est fausse, c'est, ou bien qui ne convient pas, c'est racontons. Alors, passons au troisième exercice. Relie les sujets aux verbes correspondants. Donc,
غادي نشوفوا كل sujet d'accord ولا terminaison ديالو وغادي نشوفوا le verbe شنو هي لا terminaison اللي كاينه فيه هكا باش نقدروا نغوليو لو sujet مع le verbe qui correspond. C'est clair? Donc vous, la terminaison ديال vous هي EZ. Donc vous préférez. Nos voisins هما قلنا la troisième personne du pluriel. C'est clair? Donc la terminaison de la troisième personne du pluriel il y a ENT. Donc nos voisins déménagent ENT à la fin. La terminaison de je il y a E. Je transforme l'argile en objet d'art. Tu, la terminaison de tu il y a ES. Tu chantes comme un rossignol. La terminaison de nous il y a ONS. Donc nous présentons le résumé du livre. Il, la terminaison ديالو هي E. Il coupe les légumes en rondelles. Donc بالنسبة ل le jeu نفس la terminaison بالنسبة لهاد l'exercice نقدروا نديرو il هنايا ونديرو je هنايا pas de problème. Alors mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Quand notre professeur, donc professeur بحال قلنا la troisième personne du singulier, donc explique avec E à la fin. نحيد ER وغادي نزيدو la terminaison ديال troisième personne du singulier. Tous les élèves, donc tous les élèves c'est le pluriel, la troisième personne du pluriel, donc نحيد ER وغادي نزيدو la terminaison ديال troisième personne du pluriel, c'est-à-dire ENT. L'artiste sculpte une statue en bronze. Donc نحيد ER وغادي نديرو E. L'artiste بحال قلنا la troisième personne du singulier. Nous, le verbe placer. Alors هنا غادي نخدمو ديك القاعده اللي قلت لكم الافعال اللي كينتهيو بسي داكوغ اش كنكونجوغيوهم مع نو شنو كنزيدو لا سي دي هانتوما نو بلاسون حيت الا ما زدناش هاد لا سي دي هادي غادي نقولو نو بلاكون. alors c'est faux. دونك لي فيرب اللي كينتهيو بسي الا غادي نكونجوغيوهم في نو ما نساوش نزيدو هاد لا سي دي في لا لتر سي باش نقدروا نقولوا نو بلاسون. Tu, le verbe conjuguer. Tu conjugues ES. Les petits enfants, le verbe semer. شنو غادي نديرو هنايا فاش غادي نكونجوغيو le verbe semer هادي بعدا la troisième personne du pluriel. فاش غادي نكونجوغيو هاد le verbe semer bien sûr la terminaison ديال la troisième personne du pluriel هي ENT. هاي درنا ENT حيدنا ER ودرنا ENT ولكن كنزيدو هاد l'accent grave فوق من le E. C'est clair? دونك هنايا عندنا ENT à la fin ولكن ما نساوش بالنسبه للفيرب سومي تنزيدو هاد لاكسون غراف فوق من لو اس. الوغ هنا غادي ندوزو لي فيرب اللي كينتهيو بيي كيف ما سبق شرحت لكم ان لي فيرب اللي كينتهيو بيي داكوغ كنديرو ليهم كنغومبلاسيو هاد ايكغيك باي في كاع لي بيرسون الا فو او نو هادو تنخليو فيهم ايكغيك. Donc, je nettoie, tu nettoies, il nettoie, nous nettoyons. Vous nettoyez, il nettoie. Donc, هنا كنحيدو Y كنديرو في بلاصة I. C'est clair? Je nettoie. Alors, غادي ندوزو le cinquième exercice, pardon. Donc, عندنا les verbes à conjuguer au présent. عندنا le verbe nager, jeter, appeler, rincer. Donc, le verbe nager tu nages ES حيت راه كينتهي بجي دونك شنو غادي نديرو كنزيدو او نو ناجون باش نقدروا نقولوا جو كنزيدو هاد او اونتر جي اي او داكوغ حيت جي مع او ديريكت كتعطينا غو دونك باش نقدروا نقولوا جو تنديرو هاد لو او il nage ENT le verbe jeter. alors le verbe jeter عاوتاني هذا خاصو يتحفظ حيت فيه كلكو شونجمون كيف ما شفتو هنايا في tu كنديرو tu jettes كندوبليو تي في نو ما تنديرو غير واحد لو تي نو جوتون في il كندوبليو عاوتاني تي. سي كلار؟
دونك هذا خاصو يتحفظ باش تعرف القاعده ديالو. لو فيرب ابلي لا ميم شوز، حتى هو كتبدل فيه شي حاجه. tu appelles كندوبليو ال، nous appelons ما كندوبليوش ال، تنديرو واحد لو ال. ils appellent كندوبليو عاوتاني لو ال. pour le verbe rincer il se termine par c, d'accord. donc tu rinces. fnou nous rinçons كنزيدو la cd, c'est clair. vous rincez ez. Alors, construis 4 phrases avec les verbes suivants au présent de l'indicatif. Le verbe aimer, ranger, imaginer et allumer. Donc, pour le verbe aimer, j'aime mes amis. C'est un exemple. Ranger, il range ses affaires. Imaginer, j'imagine très bien la scène. Alors, كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو وتكونوا فهمتوا هاد الدرس وتكونوا فهمتوا فريمون هاد التمارين، ماشي غير تنقلوا لي ريبونس غير هكاك وصافي. وسمحوا لي بزاف الا كنت عطيت عليكم. ميرسي بوكو، شكرا لكم على الدعم ديالكم وعلى المتابعه ديالكم للقناه ديالي. شكرا لكم بزاف.